bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone o ni duavata tiko mai ena noda gauna oqo na Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti, kei kemuni o ni sarava tale tiko ga mai na FBC TV. Vakavinavinaka na dua tale macawa tu vata kei na kena ulutaga, ka nuitaki ni da na duavata tiko yani ena noda gauna oqo ena vuku tiko ga ni veika eso e dau wasei ka rawa ni na vukei keda ena bula ni vuvale, ena tarai cake ni nodra bula na luveda. Vakavinavinaka ena noda gauna ni Vakekeli ena macawa oqo, mai noda vulagi o turaga ni ovisa Orisi Tukana, mai na Juvenile Bureau, kau na sureti koya ena gauna oqo ena veikidavaki ena noda gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka turaga ni ovisa. Ni bula vinaka Nai, sa dede sara na da qai mai veirogoci domo tale. Au via taura na gauna vinaka oqo meu vakabula tiko yani na loma ni noda vanua lomani o Viti ena yasana 14, vei ira na kena marama bale kei ira na kena turaga bale. Au vakabula tale tu ga yani vei ira na itubutubu, na veiloma ni matavuvale kece sara, vei ira na cauravou kei na gone yalewa ra qaravi itavi tu beka na vei noda veikorokoro. Au vakabula tale tu ga yani vei kemuni na isolisoli ni tiko i vale, vei kemuni tale ga na isolisoli ni sa rai oti tu beka mai na nomuni pepa ni veitarogi, ni veitarogi tiko na macawa oqo, sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa, sa dina sara, sa dede qai o ni basika tale ena gauna ni Vakekeli ena vuku tiko ga ni taba ni nomudou veiqaravi. Ni tukuni na Juvenile Bureau, rawa mada ga ni dua mada ga na kena ivakamacala lekaleka vei ira na wekada, vakabibi ira itubutubu, o ira na dauniveisusu era duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu sara Nai, na Juvenile Bureau e dua ga na tabana ena loma ni tabacakacaka ni ovisa, ka qarava vata beka e dua na nodra dau qaravi ira na isolisoli, nodra maroroi ira na isolisoli. Mai vei ira na isolisoli, mai vei ira na lailai tiko mai na nodra yabaki ni bula mai na yabaki 18 lako sobu, e. Keitou veiqaravi tiko vakatabakidua na kena sagai me ra maroroi, me ra kakua ni vakamavoataki. Na gauna ra vakamavoataki kina, keitou tale ga keitou veivuke na kena sagai me ra so na ivukivuki ni veiqaravi me yaco vei ira, me ra ni mavo kina na veivakavakavoataki e yaco vei ira. Ka tiko tale ga na neitou tiki ni neitou veiqaravi tale tu ga vei ira na isolisoli ke ra dau vakacalai vakalawa. Ka keitou dau qarava tale ga, ka keitou dau saga me ra vukei, me ra vinaka, me ra ni tubu cake, me ra tamata yaga na gauna era sa na qase mai kina. Dua na tikina ka au kila ni ena tiki tale tiko beka ga ni nomudou veiqaravi sa i koya na kena vakadewataki tiko na dodonu ni gone. Au kila ni qo e dua na ulutaga ni qai dau rogoci vei keda na itubutubu, da kaya e dua na ka e sa kauta sara ga mai na veisau vei ira na luveda. Rawa mada ga ni dua na kena itukutuku ena vuku ni nomudou qarava tale tiko ga, au kila ni o dou kena dau na vakadewataki na dodonu ni gone. Vinaka vakalevu sara Nai, e dua na ibolebole levu e bolei tu kina na veisusu ena loma ni matavuvale. Bolei tu kina na nodra itavi vakatubutubu. Bolei tu kina na nodra itavi vakaqasenivuli, vakabibi vei ira na so vei ira na qasenivuli ena noda veikoronivuli. E bolei tu kina na nodra itavi ni na vuqa na gauna e dau lai drakidrakita na bula ni veisusu vei ira na gone. E dau vaka me dau dredre me ra veivulici ira na itubutubu, sa dredre me ra veivulici na qasenivuli, ni ra dau tukuna tiko ira na gone ni tiko na nodra dodonu. Qo e dua na, sa ma vaka me itatao tiko ni nodra veivakadodonutaki o ira na itubutubu mai na loma ni matavuvale, ni ra rerevaka tiko ni ra kaya tiko mai na gone, qori na noqu dodonu, qo na noqu dodonu. Au cakava tiko qo baleta ena vuku ni noqu dodonu. Dodonu me caka vei au na ka qo. Na ka qo au cakava tiko baleta ni tiko na noqu dodonu. Qo e dua na vanua ena veiqaravi vei ira na gone, e vaka me buawa tiko vei ira na itubutubu. Sega sara tiko ni matata se cava na nodra dodonu na gone. Na vuqa tale ga na gauna, e vei keda na iTaukei, gauna qai cavuti kina na vosa oqo, na dodonu. Sa dua na vosa kaukauwa, da sa via suka sara ga i muri o keda na itubutubu. Sa suka i muri o keda na matua, ni da sa rogoca ni tiko na nodra dodonu na luveda. Ia ni da lai raica vakamalua, ni da lai vakadewataki na vosa oqo na dodonu, ena, me vaka e volai tiko na UN Conventions of the Rights of the Child, da na lai raica, da lai vakadeuca vakamatailalai, da raica kina ni qo na itavi. itavi ni tubutubu kei na itavi ni matanitu me maroroi o ira na isolisoli. Na vuqa na gauna ni ra qai dau tukuna cake mai o ira na gone, iqo na noqu dodonu, sa dau via suka i muri o keda na itubutubu. O keda na itubutubu na gauna ya me da tukuna, na ka o iko kaya tiko mai qori ni nomu dodonu, iqori na noqu itavi. Tukuna mada na nona dodonu o gone me lai vuli. O na nona dodonu o gone me lai vuli, e tu na itavi nei tubutubu vata kei na itavi ni matanitu me varaica mai na koronivuli, me tuvanaka na veika kece me ra ni lako o gone i koronivuli. A tukuna mada na dodonu ni nona vuli o gone mai na TV, vuli mai na varogo retio, vuli mai na newspaper, mai na mona livaliva. E tukuna tiko na nona, na UN Convention of the Rights of the Child, ni tiko na nona dodonu o gone me vuli mai na veika kece qo. Ia ni lo raica vakatitobu na dodonu ya, e tukuni toka na tito na kaya, e tiko na itavi ni tubutubu i loma. O gone me vuli mai na kaya, na itavi ni tubutubu me qarauna na veika e vulica mai loma ni mona livaliva, mai na retio yaloyalo, mai na rogo retio kei na wili newspaper, me kua ni vakacala na nona, me kua ni vakaleqa na nona bula o gone. Na vakalevu turaga ni ovisa ena vuku ni dodonu. O ni sa tasereka toka qori e dua na kena ivakaraitaki. E levu ni gauna qo ni qai mai rogoci na dodonu, e nanuma ni se qai dua ga na ka ena loma ga ni lima ga na yabaki qo me se qai tauyavu kina. Au kila ni qo sa dua na lawa sa cici makawa tu mai vei keda beka ena qai mai vou. Ia, vinaka vakalevu sara Nai, na 1989 lako mai kina na ka qo vakatokai na UN Convention on the Rights of the Child. Mai sign, mai vakadeitaka o Viti me sa tekivu me vakayagataka ena 1993. Sa dua vata kina na matanitu o Viti me vakayagataka. Mai na gauna ya ka yaco mai na gauna oqo, sa vaka me vakayagataki tu ya na, mai na tekivu mai na 1993 me yacova mai qo, ko sa mai yavu tu ni buli tu kina so na lawa ni noda vanua. Sa yavu tale tu ga kina na ka e vakatokai na policies beka ni matanitu, me vakayacora tu kina nona veiqaravi, me rokovi tu kina na ka e vakatokai tu qo na dodonu. Se me da lai raica sara na vakaitaukei, rai vakaitaukei na noda itavi na itubutubu se nona itavi na matanitu, na nodra vakamenemenei se nodra vakamareqeti o ira na luveda. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa, vinaka vakalevu na nomuni dau vata mai na noda gauna ni Vakekeli, ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa kidavaki kemuni tale tu na wekada na dau vata tiko mai na noda gauna oqo. Sa dolavi tale tu ga na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Kila ni dau tukuni na dodonu, tukuni na veika me baleti ira na luveda. Au kila ni na levu sara na ka ena tu vei kemuni. Kau vakavinavinaka ni tiko na turaga ni ovisa, veiqaravi sara tu ga na Juvenile Bureau, a rawa ni sauma tiko na nomuni vakatataro ena siga nikua. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, bula vinaka Nai, bula vinaka turaga ni ovisa, e. Io, noqu raica tiko vica na kisi qoi, era mai vakacaca tiko na era lewe ni vanua. Dua mai Vanua Levu ya, lai via lai qaqa tiko na kisi ni DVRO. Qai vanua ya sa rubutaki na mota vei ira ovisa. Dua tale au rogoca tiko mai na droga qo, le rua, ratou via vacuvu tale na ovisa. Vakacaca mada ga lewe ni vanua ke sa tukuni vei iko dua sa beitaki, iko mada ga mo yaco yani na station, sa beitaki. Kevaka na vakacaca qo, na lawa na toso ga, na ovisa sega ni toso muri. Dua tu sa saga tiko me rawa ni coqa na ovisa na matanitu se ga dredre. Keda na lewe ni vanua vakamalumutaka. Dua ga na ka na beitaki, tou yaco yani na station, tou lai toro tale na ovisa. Ia, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu ena vuku ni vakanananu ya, ena vuku ni rairai ya sa salavata toka na dodonu vei ira na lewe ni vanua, na veisaqasaqa kei na tabacakacaka ni ovisa. Vakavinavinaka tiko ena rai vei kemuni na wekada, dolavi tiko na talevoni qo ena ulutaga me baleti ira na luveda. Ka tiko lailai sobu na nodra yabaki ni bula mai na 18. Na gauna oqo, da qai raici ira tale toka ga na yabaki 18, sa so toka na ivakatagedegede ni vakatuka ni gone vinaka, kaukauwa, rawa ni da na kaya. Ka sa dredre sara ni da kaya oqo sa tiko na yabaki 18, ia na 18 oya se toka ena ruku ni veiqaravi ni tubutubu. Io, me au kila ni qo me ra kila ni tubutubu, me ra kila tale ga na isolisoli, e? Ni ke sa lailai tiko mai na nomu yabaki ni bula mai na 18, o se gone tiko, vakatokai tiko, o okati iko tiko na lawa ni matanitu, ni ko gone. Kena ibalebale na veika, kena ibalebale kevaka na matanitu, na nona veiqaravi, me tukuna mada keitou na loma ni tabacakacaka ni ovisa. Ke dua na gone e lailai mai na yabaki 18 na nona bula, keitou sa na qaravi koya me vaka na gone. Ni curu yani ena loma ni siteseni, na veika kece, na veiqaravi, na veimataqali veitalanoa keitou na cakava vua, na okati kina o koya ni gone, na sega ni vaqaseqasei na vakarau ni veitalanoa. Kena ibalebale sa nona itavi o gone, kevaka ni yabaki, lailai mai na yabaki 18 na nona bula, o koya me sa tovolea me gone tiko mada ga. Vinaka vakalevu sara, turaga ni ovisa, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, bula sia Taunai. Ni bula vinaka. Io, bula sia turaga ni ovisa. Au kerea meu talanoa mada vei kemudou. Au gauna da sa vuli na. O yau a tarai sele mai na gauna noqu vuli. Au vulica na iteitei vioka. Sa mai noqu bai na rivuli. Ni da veibasai qo. Dua na gone e tia ena macawa rua, sa rua na macawa. Au tia o mo tamana. Me rau mai ca nona yaqona. Na gone qo sa rua oti na luvena, e susugi mai Suva. Sa vakarua nona tai yavana, mavoa tiko na isele. Ia oya sega ni ila o na tauri sele. Sega mai ila o na cava na cakacaka vakatauri sele. Na dodonu meda sa vulica na sa lalai. Bula ni sa rai tu nona dodonu oya me sa lako tu ga rau talia. Sega me taura na isele na oro, sega dua na aleqa levu, sa rua na mavoa lelevu tauri oya. Sa rua oti na luvena. Sa dodonu vakamatavuvale. O na au tukuna ni sega levu ni oya, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na italanoa mai na Vualiku ena vuku tiko ga ni veika eso e lako curumi vua e dua na gone. Au kila ni dou na sotava tale tiko ga turaga ni ovisa na veidraki ni bula vaqo vei ira na luveda. Au raica lesu ni so na itubutubu vei kemuni na itubutubu na dau vata mai na noda gauna oqo. E so sa kaya sa dredre sara ga na qai vosa vei ira na gone na gauna oqo. Baleta beka ni ra kauta vata mai na dodonu ni vakaraitaka tiko se rawa ni dua mada kena itukutuku turaga ni ovisa. Vinaka vakalevu sara Nai. Dua na itukutuku dina qori. Vakavinavinaka tale ga vei na wekada qiri tu mai Vanua Levu. Levu na ka e cori tu kina na veika kecekece ena veiloma ni veiqaravi vei ira na noda isolisoli. Dua na ka sa mai laurai votu tiko qo ena gauna oqo, na nona sa, vaka me sa da ririko na itubutubu na noda veivulici ena loma ni matavuvale. Baleta gone sa tukuna tiko gone ni dua tiko na nona dodonu. Dua na ka vei keda na itubutubu, dua na ka au na via vakabibitaka na siga levu nikua, meda kila o keda na itubutubu ni tiko na noda itavi. Na loma ni dodonu se na veika era vakatoka tiko na gone me nodra dodonu, ia e noda itavi o keda. Noda itavi o keda meda veimaroroi kina. Ka tiko tale ga kina na itavi ni matanitu me sotava na noda, na veika e vakatokai tiko oqo na dodonu. Levu sara tiko na mataqali kisi vaqo e yaco tiko mai na vale volavola. Qo e dusia tiko e dua na ka. Na vica na vula sa oti, se na vica na macawa sa oti, au a vakatarogi tiko ena Radio Fiji News. Kau qai tukuna tu kina, sa rui levu na noda wele o keda na itubutubu, da weletaka na noda itavi. Ka vakavuna me ra lai vuli mai o ira na gone mai na so tale na vanua era lai vulica tale mai kina so na ka sa mai vakadredretaka kina i loma ni matavuvale na noda veivulici, na noda veituberi o keda vakaitubutubu. Baleta ni o ira na gone era sa vatomika mai qo, vatomika mai qo, vatomika mai qo. Kau vakatoka tiko ena gauna au a vosa tiko kina na TV na vica na macawa sa oti, au tukuna tiko kina, neglect, parental neglect, negligence, e. Na kena na vakaweleweletaki na veiqaravi vei ira na gone. Dua na ka tukuna tu mai na wekada mai Vanua Levu ya. E dusia tale tu ga e dua na tiki ni bula ni noda dau vakaweleweletaka o keda o ira na itubutubu na veika baleti na life skills, e? Na cava rawa ni da vakavulici vei ira na gone me vukea kina na nodra bula ni veigauna mai muri, e? Na turaga ni ovisa, au kila ni dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka, bula tale tu ga vei turaga ni ovisa. Ia, na dodonu ko e lako mai qo baleti ira na gone, ni da raica na gauna kau mai kina na lawa qo, e sega ni kau sara mai vei keda na itubutubu me da vulica na cava na dodonu e nodra na gone. Me vakabibi nodra dodonu ira na need, e. Sega ni want. Kevaka da raica ga mai Vanua Levu, na nona tukuna o koya na dodonu. Sa ra lako tu ga vakalialia na gone. Ia ni da raica vakavinaka ya, era sega ni vulica o ira na cava na dodonu ni gone. Na gone dodonu me ra vakavulici, me ra vakarorogo i vale. E sega ni tu ga na dodonu me ra tu ga na gone via lako. So dau tukuna, nodra dodonu na marama, me ra tu ga me ra lako na marama, sega. Sega ni nodra dodonu ya. Na gone dodonu me ra vakarorogo tiko ga vei na itubutubu. Sega ni tu ga vaqo me ra lako. E na leqa tiko gona kina. Na gauna lako mai kina na lawa qo, e sega ni kau mai vei keimami na itubutubu me keimami dau vulica na dodonu cava. Tabu ni rubilaki ni mavoa. So mada ga qo vaka na wekaqu mai Vanua Levu. Ke bale era raica tiko ya o ira na child labour. E so era tauri tiko vaka na home core, na musuka mai na vuli, mai Rakiraki, so na cakacaka lalai, masea ni kana, qusi luvu, so na ka vaya. Ira na gone era dau rogoca vakalevu era kaya, qori na child labour. Sega, na child labour ke balebale na gone e tiko mai na vanua ni cakacaka, e donuya tiko na gauna ni vuli. Vinaka vakalevu sara na wekaqu, ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Eda vakavinavinaka tiko vakalevu vei turaga ni ovisa Oris Tukana, na vakailesilesi e qarava na Juvenile Bureaus ena nodra qaravi na luveda ena vuku ni tukutuku ka rawa tiko mai vei keda ena noda gauna oqo ni Vakekeli, ka dodonu meda na kauwai kina ni tu kina na noda itavi. Vua na wekadaru o se qai tukutuku oti toka ga mai ya ena veika e baleta na dodonu ni gone. Au kila ni e ka dina taucoko na itukutuku e vakadewataki toka mai ya. Au vakavinavinaka vakalevu ni sa tekivu me sa kilai. Sa da veivakararama, mai na veivakararamataki sa yaco tiko yani, da sa tekivu me kila mai ira na itubutubu na veika eso, na veika eso me baleta na dodonu ni gone. Me vaka tale ga na ka vakatokai tiko ya na child labour. Au vakavinavinaka ni sa matata sara, sa matata tiko mai na veika e sa dau tukunikataki tiko yani na veigauna. Keimami dau gole tiko yani kina ina veitikotiko. Me da kila tiko ga na itubutubu, ni da raica tiko na dodonu ni gone, me da raica tiko mai ni o koya e itavi. E itavi ni gone, e tiko kina na itavi ni gone, e tiko kina na itavi ni tubutubu, ka tiko kina na itavi ni matanitu. Mai na tukuna mada na dua na dodonu ni gone me vailawalawa, na dodonu ni vailawalawa, se me o koya e tiko vei koya na galala me lai vailawalawa, me tiko na nona itokani. Itokani. Ia na nona dodonu ya, e loma ni ka e vakatokai tiko na nona dodonu ya, qai tiko kina na itavi ni tubutubu kei na itavi ni matanitu. Me kakua ni curuma o gone e dua na ilawalawa e rawa ni mavoa kina o koya, se lai yaco kina na veivakamavoataki tale vei ira eso tale na tamata. Se me lai voraki kina na lawa. Kena ibalebale e va, ia, nodra, na ka ra tukuna tiko qo na gone ni nodra dodonu, e vaiyalayala ga. Ka tiko e loma na noda itavi ni tubutubu, ka tiko tale e loma na itavi ni matanitu. Vinaka vakalevu sara, turaga ni ovisa, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Naba ni talevoni sa dolavi tiko na 3220900 kei na 7732901. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, sa bula vinaka Aunty Walesi. Ni bula vinaka. Ni vakabula tale tiko ga vei turaga na ovisa. Au via tekivu ga yani ena vosa tiko turaga mai Baravi. E dina sara ka tukuna o koya ni eda sega mada ni da vakavulici na itubutubu ni bera ni tavuci mai na lawa ni dodonu na gone. Io, au niu bau vulica vakalailai na lawa, io, na lawa kece ga e vaya, e. Io, na lawa e sa biu ga mai, o keda ga na qai cakacakataki keda kina. E sega ni dua na lawa ni bera ni biu mai me da sa kila rawa toka na kena imoimoi ni bera ni biu mai, e. Na lawa ni biu mai, o koya e cici ga mai nona laini. O keda ga na qai lovei keda yani loma yani lawa ya. E sega ni dua na lawa eda vulica rawa na noda veimoyaki kina, me qai tavo mai muri. Io. Na vuku ni leqa qo me baleta na ka e yaco vei ira tiko na noda gone. O keda ga na itubutubu na noda vosa. O keda sa sega ni vosa tiko ga vei ira na gone. Io, o keda me lako tiko ga na veituberi, na veidusimaki. Na vosa me lako tiko. Na gauna qo e levu na itubutubu sa sega ni vosa rawa, sa levu ga na galu. Ia e levu era vosa, ia era dala ga na so na vosa tani, na vosa ca, na vosa vakalialia, na vosa sega na betena. Vinaka vakalevu sara, au kila ni o ni sa taura toka na vakanananu ya, turaga ni ovisa. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Bula re. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Bula vinaka turaga ni ovisa. Sa ga na taro e. E rauta e dua na gone yabaki 14, 15, me yacova na 18. E rawa ni vesuka e dua na cala bibi e cakava? Vakabibi na kucu. Vinaka. Vinaka vakalevu sara, au kila ni o ni sa taura toka na taro ya, na taro ga me baleta na yabaki 14, 15, ni se lailai sobu tiko mai na yabaki ni gone. Kevaka ena rawa ni coko ena lawa, e vesu, kevaka e so na lawa bibi. Vinaka sara vakalevu, Nai, taumada au vakavinavinaka na matai, na nona itokani o koya vosa tiko mai liu. Me baleta na lawa, e dina na veika e tukuna o koya. Keda dau, na lawa, da levu vei keda, da qai mai, da sa cokoti kina, da qai kila ni lawa, e. Kevaka vei kemuni na itubutubu ni tiko na veikorokoro, ni vinakata me keitou lako yani, me keitou lai vosa vale na dodonu ni gone, se na veika me baleta na dodonu ni gone, ni rawa ni veitaratara ga mai na neitou valenivolavola. Ia mai na ka me baleti ira na gone, e rawa ni ra vakacalai vakalawa. E tukuna tiko na vola ni lawa ni gone e lailai mai na yabaki 10 na yabaki ni nona bula, lailai mai na yabaki 10 ni nona bula, ena sega ni rawa ni vakacalai vakalawa. Kevaka e vakayacora e dua na itovo tawakelikeli. Ka tukuna tale tu ga na vola tale ga ni lawa, tukuna tiko kevaka e dua na gone lailai mai na yabaki 14 na yabaki ni nona bula, ka vakayacora e dua na cala, ka qai rawa ni vakadinadinataka na prosecution, e. O ratou na dauniveibeitaki, era vakadinadinataka na dauniveibeitaki ni kila o koya ni cala na ka e cakava, ena qai rawa ni vakacalai. Ke sega ni kila ni cala na ka e cakava o koya, ena sega ni rawa ni vakacalai. E tiko ena vola ni lawa vou, e. Ena lawa ni, me tukuna tu mai o koya na kucu, e dua tiko vei ira na lawa ka vakatokai tiko na grave crimes, ka volai tiko ena Juvenile Act. Kena ibalebale o ira na gone, ni ra na vakadua na gone e lailai mai na yabaki 14 na nona bula, vakayacora na rape, qai kila o koya ni rape, ni kucu, qai kila o gone ni o koya ni cala na kucu, ena rawa ni veilewaitaki, rawa ni totogitaki. Vakavo sara ke rawa ni vakadinadinataki ni o koya e sega sara ni kila ni kucu e cala. Vinaka vakalevu sara, turaga ni ovisa. Vinaka vakalevu na nomuni dau vata tiko mai ena gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia vinaka vakalevu na nomuni dau vata tiko mai ena noda gauna vakarautaki oqo ena Vakekeli. Dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, drau bula tale, me vakuria ga vakalailai. Au rogo vinaka vei au ni tukuna o turaga ni ovisa ni tukuna dodonu me ra sara TV. Vaka sara ga kina na wili pepa. Varogo retio oqo beka na freedom of information, e? Io, vakabibi o ratou na luvemuni, na sitoa tu kina oqo e yasa ni noqu vale, eratou volitaka ga vakalevu na Fiji Times. Ia na gauna dau tukuna kina vei ratou me ratou wilika, e lailai tiko na government information me ra vulica na gone e tiko vei na Fiji Times, e levu ga vei na Fiji Sun. Au raica tiko yani ni sega ni balance tiko na information e soli vei keda, na vakabibi na media press, e. me na kena dau tabaki mai so na ka, me baleta toka na vacancy, so na ka vaya, ena veimatapepa kece. Au raica tiko yani ni e sega ni balance tiko na media freedom ena noda information. Vakabibi ira na gone, au dau cakava vei iratou me ratou dau wili pepa, me rawa ni ratou wili pepa, kila na information. Vakabibi na current affairs vata kei na overseas affairs. Vinaka. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na kauwai ena nona rai e dua na itubutubu ya, turaga ni ovisa. Vinaka vakalevu sara ni vakatuka na rai na veiloma ni matavuvale. Au na dua ga na noqu kerekere, kevaka ra na veika ra wilika, na veika ra sarava tiko na retio yaloyalo, na veika ra rogoca tiko na retio, na veika ra raica tiko mai na veika mai na livaliva. Kerei keda ga na itubutubu meda yadrava tiko na veika kece era vuli tu mai kina na gone. Era qarava na veitukutuku eso, na veika eso era vakatomika tiko mai. Baleta ni tiko na itavi ni tubutubu ena loma ni dodonu oqo. Me ra kakua ni vulica mai kina eso na ka e rawa ni valeqa kina na nodra bula. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomuni dau vata mai, dola tiko na talevoni ena vuku tiko ga ni vakamacala, ka tiko vulagi ni kina na turaga ni ovisa qarava na juvenile bureau, turaga ni ovisa o Risto Kana. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. E ni sa bula. E vinaka vakalevu sara na ciqomi toka ni noda gauna oqo. Turaga ni ovisa, dua na gauna a basika mai kina na vakanananu mo dou sa na taleva na veivanua, oya ena gauna ni vuli, dou na dau vakacuruma na veivanua era tu kina na sala ni mona livaliva, vaka kina o ira na gone era laurai tale tu ga ena veivanua eso e dodonu me ra tiko ka ra se vakaisulu tu ni vuli. Bau vakaevei na vakanananu ya ena gauna oqo, ena nomudou tabana? Vinaka vakalevu sara Nai, keitou se cakava tiko ga, keitou dau curuma tiko na veivale ni mona livaliva tu qo i Suva. Keitou dau lai rai ga yani me keitou lai rova se ra tiko e loma na gauna ni vuli se sega. Sa vinaka ni sa tekivu me ra sa tekivu ciqoma mai o ira na taukei ni internet shops qo na ni tiko na nodra itavi me ra tukuni vei ira na gone me ra gole i koronivuli. Keitou dau lako tale tu ga, lako tu o ratou na lewe ni timi, ratou lai tiko na bus stand veimataka lailai. Ratou lai raica tiko me ra vodo tiko na gone vuli me ra lako i nodra veikoronivuli. Keitou dau raica tiko me qai oti na veimama ni walu. Kevaka keitou qai raici ira na gone era tiko e loma ni na bus stand, ia keitou sa lako sara ga yani o ratou na lewe ni timi, ratou sa lai tukuna vei ira na gone me ra sa vodo na basi me ra sa lako i koronivuli. Ni ra vakauniform ni vuli tiko. Na cakacaka qo turaga ni ovisa e qaravi na veisiga se tiko ga na macawa, na siga yadua dou na qai dau cakava kina na veiqaravi qo? Keitou qaravi tiko na veisiga, sa dau lako ga na neitou lori na veimataka lailai, dau lai kele tu i yasa ni bus stand. Keitou vakaraica tiko me na keitou gauna ga sa da raica kina ni sa levu tiko na gone vuli era sa vodo na basi. Sa okay, sa keitou sa tekivu ra kila ira na gone vuli na nodra itavi. Na vica ga na macawa sa oti qo keitou sa raica tiko so na gone vuli sa tiko na loma ni vale veikauti, sa lai oti na walu, sa dadabe tiko ga e loma ni vale veikauti. Sa dau lai tukuni vei ira, au sa kerekere, kevaka kemuni lai vuli, sa oti tiko na walu, mo ni sa toso sara tu ga ni koronivuli. Vinaka vakalevu sara, sa vakavinavinaka tiko. Qori ena dodonu e tiko kina matanitu. Io, nona na itavi. Na itavi e tiko ena matanitu. Na itavi ni matanitu. Keitou liga ga tiko keitou me na kena sagai me ra maroroi o ira na isolisoli. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa, vinaka vakalevu na cau tiko mai na noda gauna oqo. Dola tiko na talevoni, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula vinaka Nai. Ni bula vinaka. Qo i Nadroga qo. Vinaka. Au vakavinavinaka vakalevu vei turaga ni ovisa. Ko na vanua sara ga dredre tu vei keitou na itubutubu. Na dodonu e tiko vei ira na gone. Sa qai vakararamataka mai o turaga ni ovisa, vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa. Au dua vata kei rawa ni o ni mai vakararamataki keimami na Suva na koro. Me keimami rawa ni kila kina na dodonu qori. Baleta sega ni noda ivakarau na kawa iTaukei. E vakarau vou vei keda. Keda mai rere wale tu ga kina ni sa tu na dodonu vei ira na gone. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai, ni bula vinaka. Gauna ni Vakekeli, dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Waraki tiko ga na qiri, au na saga mada ga meu na vakatataro kina ena tiki ni gauna oqo, turaga ni ovisa. Na gauna oqo ira na itubutubu, au rawa ni kaya, sa levu sara na itubutubu sa dredre ni ra vosa vei ira na luveda, se sa sega beka na vakarorogo vei ira na gone. Au kila ni rawa ni dou curu mai kei na gauna oqo mo dou na vakaraitaka tale ga vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai, ra sarava tiko mai na FBC TV, na itavi e tiko ena vuku ni nodra bula na luveda. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na itubutubu ni vakarorogo tiko mai. E tiko na itavi ni matanitu vei ira na gone era sa sega ni rawa ni vakarorogo ena loma ni matavuvale. Dua na lawa ka yavu tiko kina na, vakayavutaki tiko kina na neitou cakacaka o keitou, ka yavutaki tale tu ga kina na nodratou cakacaka na tabana ni bula raraba, ka vakatokai tiko na Juvenile Act. Ena loma ni lawa oqo, e tukuna tiko na lawa oqo, ke dua na gone sa laurai ni sa sega ni rawa ni qai vakarorogo i vale, sa rawa ni vakatokai beka, sa dau vakatokai tu me a child in need of care and protection. Kena ibalebale e dua na gone sa dodonu me sa maroroi. E rawa ni lako yani na matanitu ka kauta na gone ki na mataveilewai, ka lai kerea e dua na vakatulewa mai na mataveilewai ni o gone me sa kau laivi mai na vanua e tiko kina, baleta o gone sa sega ni rawa ni vakarorogo tiko, sa sega ni rawa ni qai muria na vosa, sa tekivu me basulawa, sa tekivu me, sa ririku, sa dodonu me sa na maroroi. Na ka ga sa na ka, sa na qai solia e dua na ota na mataveilewai, sa na qai rawa ni vakaitavitaki koya na ovisa me sa qai kau mai o gone, lai kau laivi mai na nona matavuvale, sa qai lai soli vei iratou na tabana ni bula raraba me sa lai qaravi koya na matanitu. E tiko ena ivola ni lawa. E rawa ni vakayagataka na tabacakacaka ni ovisa na lawa ya, e rawa ni vakayagataka na tabana ni bula raraba. Kevaka era sotava tiko na dredre na itubutubu ena loma ni matavuvale, au via vakaraitaka tiko oqo me ra rawa ni kila na itubutubu, me ra vakaraitaka vei ira na luvedra ni o ira ni gauna era lai coqata kina na vakatulewa ena loma ni matavuvale, e tiko na lawa e rawa ni vakayagataka na tabacakacaka ni ovisa, ka vakayagataka na tabacakacaka ni bula raraba, me sagai kina o gone me maroroi, me mai na nona sa sega tiko ni vakarorogo, sa sega tiko ni muria na vosa, ka rawa ni vakavuna kina me lai mavoa se me lai yaco kina vua e dua na leqa levu sara. Vinaka vakalevu sara turaga ni ovisa, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena noda gauna vakarautaki oqo. Dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa kidavaki kemuni tale tiko na wekada ena gauna vakarautaki oqo, iotioti ni wasewase ni gauna ni Vakekeli. Au kauwai, kau vakavinavinaka tiko vakalevu turaga ni ovisa na nomuni sa vakaraitaka. Au kila ni levu na itubutubu era duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli, e tarai ira tiko na draki ni bula oqo. Sa dredre se ra sa sega ni kila na vanua me ra kauta kina na nodra bula na luvedra ena vuku tiko ga ni nodra ivakarau. Na nomuni ivakasala, kevaka era na gadreva na gaunisala cava era na muria me rawa ni dou na cakacaka vata kina na itubutubu, kemudou na tabacakacaka ni ovisa kei na bula raraba me baleti ira na luveda. Vinaka vakalevu sara Nai, vei kemuni ga na itubutubu ni sotava tiko na mataqali dredre vaqo na loma ni matavuvale. Tiko vei keitou ina loma ni valenivolavola eso na vuli, keitou rawa ni cakava eso na vuli, mo ni vakatokai tiko ena kena vosa vakaperitania alternative strategy. Na so tale na walewale ni veiqaravi da rawa ni veiqarava keda me rawa ga ni o gone me kua ni mavoa, me kua ni vakamavoataki tiko ena loma ni matavuvale. Kevaka sa dredre tiko, vakavudredre tiko o gone ena loma ni matavuvale. Keitou rawa ni lako yani, keitou lai vakacavuli, se ni gole mai valenivolavola, keitou rawa ni mai vakacavuli. Kena ikarua ga, vei kemuni na itubutubu ni sotava tiko ga na leqa vaqo, kevaka ni rawa ni gole ga mai valenivolavola, e sa ni valewale siga qo i Suva. Ke sega ni qiri mai ena naba ni talevoni qo, 9905724, 9905724, ena noqu talevoni veikauyaki. Ni qiri ga mai kina, qiri ga mai vakadodonu vei au, au rawa ni caka dua, tuvana e dua na ituvatuva. Ka rawa niu tu lai veitalanoa vata kei kemuni me yaco so na da lai veivuke, dabe veitalanoa vata kei ira na gone me kilai kina se cava na dredre sotava tiko o gone. Kena otioti ga ya, koya au a sa vosa tiko kina e liu, kevaka e vaka tiko ya na itovo ni gone ni mai raici keitou ga se lai raici iratou na tabana ni bula raraba, ka ratou rawa ni cakava kina so na veivuke me rawa ni vukei kina o gone. Turaga na ovisa, na nomuni vakaraitaka tiko qori ena vuku ni gaunisala ka rawa ni dau qaravi ira kina na luveda, me baleta tiko ga na nodra bula na gone. O ni vakaraitaka tiko na nomudou valenivolavola. E tiko tale ga na veiyasai Viti ni ra vakarorogo tiko mai na wekada ena gauna ni Vakekeli, na gaunisala cava e rawa ni ra muria ka rawa ni veisemati sara mai kina nomudou valenivolavola ena vuku ni nomudou veiqaravi. Ni na itu valenivolavola e liu e tiko e Suva. Tiko na, dua tiko na tabana ni itu veiqaravi tiko mai Labasa, dua tiko e Nausori, ka dua tiko mai Lautoka. Ni na veitaratara ga mai Viti kei keitou, keitou na qai veitaratara vata kei rau, o rau le rua tiko mai Lautoka, dua tiko mai Labasa, dua tiko i Nausori. Ni na veitaratara ga mai vei keitou, keitou na qai veitaratara vei iratou na veiqaravi. Vinaka vakalevu sara, au kila ni oya na veika e vakarautaki tiko ena Juvenile Bureau, na tabana ka qaravi ira na luveda. Levu na gauna eda dau kaya, turaga ni ovisa, qo na luvequ, au lewa, ia, ena vakanananu e koto ni na dua na gone ena loma ni vuvale e luveda taucoko na lewe i Viti. Au tukuna na e dua na vosa vakaperitania, it takes a village to raise a child, e. Taura e dua na koro me susuga e dua na gone. Sa e tukuna tiko ga na vosa ya, na kena ka, e noda itavi kecekece o keda na kena susu o ira na noda, o ira na luveda. E noda itavi kecekece o keda. E sega ni itavi duadua ga ni dua na itubutubu. Niu vakasamataka tale ga na vosa ya, na ni da raica na noda veikorokoro e liu. Au susu mai na dua na koro vakaviti. E voleka kece ni o ira kece na tukaqu, o ira noqu momo, o ira noqu tata levu, o ira noqu tata lailai, o noqu nana levu, nana lailai. O ira kece oqo ra vakaitavi na noqu susugi. Era vakaitavi na noqu vulici. Niu dua na ka au cakava e loma ni koro e sega ni dodonu meu cakava, au vakavulici, au tukuni vei au, ei, e sega ni kena itovo oqori vei keda. Kena ibalebale, sa noda itavi vaka na vakaitikotiko, me da raica tiko, me da veivulici tiko vei ira na luveda, ka da raica tiko me ra vinaka o ira na luveda. Vinaka vakalevu sara, turaga ni ovisa. Na nomuni vakasala ga ena noda gauna ni Vakekeli. Vakavinavinaka tiko ni kau cake tiko mai na vakanananu oqo, na gauna ka rawa ni da na vukei ira kina na luveda, ke laurai na nodra ivakarau, na nodra itovo. E sa duatani, na gone ga oqo a gone vinaka ga mai na gauna e susu mai kina ni se gone. Sa toso cake ena vuku ni nomuni vakaraitaka na nodra itokani, na nodra ilala, sa lai veisau kina. Na nomuni vakasala me cava toka kina na gauna ni Vakekeli ena siga nikua. Au vakavinavinaka sara vakalevu na valewalesi ni caka toka na veisureti me keitou mai vakaitavi tiko. Bibi tiko na noda veiqaravi tiko vei ira na luveda. Vuqa na gauna da sa dau guilecava ni dua na gauna keda a gone. Da sa guilecava kina ni na veika kece ni da dau vakasama tale ga vagone. Kena ibalebale o keda na itubutubu, vei tukuna tu ga i kea ni noda itavi na itubutubu ni da sa matua cake, me da vakaraitaka tiko na sala dodonu, e, na vanua me ra gole kina o ira na luveda. Bolebole levu. Bolei keda tiko na itubutubu, bolea tiko na vakarau ni noda veisusu, na veimataqali lawa eso, na mataqali veiveisau eso, na mataqali ka, na veika vovou sa yaco tiko mai, sa tekivu bolea tiko na noda veisusu o keda na itubutubu. Koya ga me da veivuketaka, da veitauriligataka vata. Na ivoleka tiko mai na sereki ni vuli. Sa kerei ira tu ga na itubutubu me qai na raici tu ga na nodra maroroi o ira na luveda. Ni bera mai cava ga na, au via veisureti tale tu ga vei ira na cauravou kei na goneyalewa, Vei kemuni na dau veiqaravi tiko vei ira na tabagone, veiqaravi vei ira na gone. Na vakayacori tiko ena vula o Okotova. Ena vula o Okotova, ena ika18 ni siga me yacova na ika21 ni siga. E dua na vuli se bose ena vakayacori tiko ena Pacific Harbour. Keitou na mai veisau vakasama tiko kina, veisau ka tiko kina vata kei ira na veitabana eso mai Niusiladi, kei Australia. Na kena na qaravi sara ga vakatabakidua era na tabagone. Ke ra tu era na tabagone, sa tu era na itubutubu, era vinakata me ra mai tiko ena tiki ni vuli qo. Ra rawa ni veitaratara mai na noqu naba ni talevoni. Ka tiko na kena isau vakailavo. Me ra qai qiri ga mai. E rawa ni vukea sara na nodra veiqaravi ena loma ni noda matavuvale, se veiqaravi na noda veitikotiko. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, me vaka ga sa vakaraitaka tiko turaga ni ovisa, au kila na veivakadeitaki tale ga ena naba ni talevoni, na 9905 724. 724. Sa na cava na noda gauna ni Vakekeli. Vakavinavinakataki vakalevu na nona mai tiko na turaga ni ovisa, veiqaravi tiko ena Juvenile Bureau, turaga ni ovisa Orisi Tukana. Me yacova na noda gauna vata oqo ni Vakekeli. Macawa ka tu mai, ni kalougata sara tiko, ni sa moce mada.